Surgiendo con el carro Titus. Tengo que esperar. Hay que esperar. Bueno, debería ser un EF0. Creo que voy a servir. Pero en esta vez con un Titus. Vamos a esperar un ratito, haciendo que no me tarde tanto. Totalmente lo que está pasando. ¡Ah! Las han fusionado. Acá se han fusionado acá. Listo. Lo suena. Totalmente. Hemos sobrevivido con el Titus. Bueno, chao mi gente.